svona. Ég heiti Ágústa Björk og 35 ára, 3 barna móðir. Ég kláraði aldrei menntaskólan. Ég var að ströggla og bara reyndi og féll og féll og náði einhverju. Og síðan þegar ég er 19 ára, þá fæ ég lesblindugreiningu. En þá var ég bara dálítið orðin buguð og ég bara gafst upp. En það sat alltaf svo í mér að mér langaði að klára, þú veist, útskrifast og fara í háskólanám. Mér langaði að gera eitthvað sem ég hafði áhuga á og þá þurfti ég að menntun við það. Þannig ég fer í háskólagrunninn, ég valdi HR af því ég hafði trú á því að það myndi henda mér betur að vera bara í bekkjakerfi og vera bara alltaf með sama fólkinu og það var, þú veist, ég vissi það, ég var búin að heyra það, það var haldið vel utan um hann hérna. Þegar ég lít tilbaka, núna var ég að klára fyrsta árið mitt í viðskiptafræði og ég er ekkert viss um að mér hefði gengið svona vel nema að vera búin með háskólagrunn af því þetta var bara svo rosalega góður grunnur líka að læra aftur að nota heilan á sér að, þú veist, að líka bara að sitja og hlusta og læra, þú veist, þetta er eitthvað sem allan fyrir mig, þetta er eitthvað sem ég þurfti að æfa og háskólagrunn er 1 ár og þetta var mjög fljótt að líða. Þannig að, já.